Hasteni Ramnagaro tongnai Nikita Ghosh Femina Miss India 2024 o Tripura ni wngwi represent khwlainai bo sangrong salni phungo Montri Okrani tongthai nogo Nikita Ghosh no khaphurmung yapharkha hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha. Aboni yagulo hasteni Governor Indrasena Reddy Nallu tei MLA Sushanto Deb bo Nikita Ghosh no kha kaham tei hamjakma yapharkha. Nikita Ghosh ni hamarini bagwi surikha borok. Nikita Agartala Netaji Subhash Vidya Niketan School o porikha. Aboni yagulo Agartala National Institute of Technology o graduate wngkha. Hasteni wngwi kaisa laibuma swikha Nikita. Bureau Report, Kokkhorang.